Arkadaşlar Bilge Dağ kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben parktayım. Gördünüz mü? Tamam. Şimdi bakın. Şimdi ben gidiyorum. Şeyden çıkabilirim. Buradan çıkabilirim. Durun. Bakın çıkıyorum. En yüksek hem de. Burası en yüksek halam. Şimdi buradan çıkmam mecbure. O yüzden çok korkuyorum bu yüksekten ama yine de geçmek zorundayım. Şimdi geldim. Şimdi de kayacağım. Şimdi yeşil hamak gönderirse o kaydıraktı. Kaydırak. Şimdi de buraya geleceğim. Salıncakla bir şeyler anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar ben bakın bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi Bilge Dağ kanalında salıncakta bindiğim yola çıkarıyorum. Şimdi azıcık hızlanalım. Şimdi arkadaşlar ben söylemek istediğim bir şey var. Bu parka gelmek istiyorsanız Özdile'ye gelin. Özdile'de bu park olur. Ya bebekleriniz için ya çocuklarınız için burada da her yemek var. İsterseniz döner bile var. Ondan sonra da isterseniz şurada bir yer var, orada oturabilirsiniz. Ondan sonra parkta şey var, tatravalli. Ondan sonra büyük tünel kaydırak bakın. Ondan sonra da köprü. Ondan sonra da o yeşil ekran var ya, o yeşil ekranlı bir kaydırak var dönen. Ondan sonra bir de şu bebekleri için değil, büyükler için tırmanma yeri var. Burada merdiven var. Gördüğünüz gibi burada oturak var. Burada da oturak var. Burada bebekleriniz için şey var. Böyle sallanma yeri. Ondan sonra da şuralar boş. Ondan sonra şurada da bir bank var. Ondan sonra da isterseniz şeye gidebilirsiniz. İsterseniz de oraya gidip oturabilirsiniz. Burada da salıncak var. Salıncakta da sallanabilirsiniz. Orada büyükler için de üçgen tırmanma yeri var. Orada tırmanırsınız. Belki de Özle kanalında şurada sigara içebilirsiniz yani ama sigara zararlı olduğu için içmeyin. Çocuklara göre bir şey de değil. Şimdi orada bir halam var, görüyor musunuz? O çizgi. O bir tane ışıklı çizgi var. O çizgiyi de Disco Park'ya sinema izleyebilirsiniz. Ondan sonra burada mağaza da var. Mağazaya da gidebilirsiniz. Ondan sonra istediğiniz zaman çocuklara göre elektrikli oyuncak var. Top havuzu var. Elektrikli oyuncak yerine. Ondan sonra sizin için büyük bir market var. O büyük marketin yanında dergi yeri var. Ondan sonra da oradan okul kırtasiye şeylerini de alabiliyorsunuz. Yani Özlek'te her şey var. Anladınız mı? Her şey. Şimdi kanalımızın sonuna gelelim. Bakın bitleniyor. Gördünüz mü? Ondan sonra yok. Gördün mü? Arkadaşlar şimdi ben bir yere gideceğim. Şimdi oradan korkacaksınız. İndiğinizde bana bir
Şimdi mideniz bulamıyorsa başka bir yere bakın. Mideniz bulanmasın demeyin, tamam mı? Şimdi dönüyoruz. Şimdi bakın burada ayıcık yeri var. Şimdi şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Ben göstereyim. Ben ayıcık yerindeyim. Ayıcık kısımlarındaydım. Şimdi arkadaşlar ben yukarıya çıkacağım. Şimdi yukarıya çıkmak için son dakikam var benim. Son dakikaya bakmak için çok falan harcamamız gerekiyor. Bilgidel kanalını yaparken çok uğraşmanız gerekiyor. Aklınızda yani beyninizde bir şey uydurmanız gerekiyor. Ben şimdi kırmızı tüneli geldim. Çok güzeldi. Şimdi ben tırmanıyordum. Merdivenden tırmanacağız. Şimdi merdivenden tırmanırken anne, şimdi ben yine kırmızı kaynaktayım. Şimdi hadi 1, 2, 3. Kaydım, çok güzeldi. Şimdi içini göstereyim size. Bakın içi böyle. Böyle. İstediğiniz zaman buraya gelirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben yine kırmızı kaydım. Şimdi hadi bay bay. Kapattığım videoda kanalımı yapmak için abone olmak isterseniz aşağı bakın. Gördünüz mü? Bu arada sıvı şekerleri var. Ama sakın girmeyin şu tabelaya. Gördünüz mü? Hadi bay bay, kapattım.